Missing someone. Love with all your heart. Missing someone. Vean esto, qué lindo está. Muero por ponérselo, está súper bonito. Y vean este se lo quiero poner en Navidad, me encantó. Y también todo está súper cute. Vean, linduras, háganme un mega favor y díganles que muchísimas gracias por todo. Y aquí les voy a dejar arroba. Y si ustedes están interesados, pues ya saben, todo está súper lindo en esta tienda. Esta gordita se escuchó de fondo así como sufriendo, pero es que de repente se queja cuando está tomando bibi, es raro. ¿Quiere que le siga con el bibi? Ya. Mi gordita.